Hai rimchaksoa, da·alni angni gitalgipa video-na anga indakeming na·simangna mingsa video-ko mesokatna am·enga an·chakgipa. Chea sa·na sikode bajaloni jolapi ingipa. Ia mandeko anga ma·sina sikachim indiba ma·sijaenga. Indiba ma·siode ia mandeko anga grongtelgen. Indiba jemangan ia maibako kattako an·chachim. Angni video git no ia an·chani nokgipa dongode comment ka·pachina, anga dingtangmancha nang·ko grongna sikengachim. Dakemingna manderang bilongen ia an·chako namnikakon check ka·taitai nienga, maina last chibak chu·ongjagita dake dakamo. Unigimin ia an·chaniko manderang bilongen nienga romo. Viral ong·pilangengaha Facebook-rangode, indiba jeba ong·china. Unigimin anga ia an·tangba ia an·chagipako bilongen namnikjok, kattaba namen su·utjokchim. Indiba last-gipaniko je dake check ka·e ka·e nioba anga man·rikjaenga romo. Unigiminsa jemangan video nokgipa dongachim, git nokgipa dongachim, angni video comment ka·pachina mol·molatengachim. Da·o an·ching hai video-ko niangskana, manderang baditana kingking bini video-ko check ka·e niengamo. Bini an·chako check ka·e nienga. An·ching niangskana hai. Let's start. Badi noming, kren knajajok. Chaminakni maibadi badi agan noming, knan knajajok. Chaminakni ki·sangde ningna. Chaminakni ki·sangde ningchangda. Oi! Oi, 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 misa. Aiyo, dakpli git silbebiana. Mara kaba git? Ia viral ong·ahajok dakpli yao. Sani channel amang? Ia Tingkan TV channel hai. Oh. Nibidan dakpli ga·subegipa watata nipagenma. Ga·subebehana. Nijama de. Aiyo, dakpli ga·suaha. Hei, ga·sua re. Chaminakni maiba, badi ba noa. Mai, ai, kora. Ga·subebea demo. Ga·suaba. Chaminakni kanade namen kandi rimitana gita knajokai. De, wata tulbo. Wata tulbo. Ayo. Da mama. Name knajimane. Da, asodane. Iko iko thamare. Name knajaba. Knajaba. Knan knajajok, badigipa aganango. Man ma·sirja. Knana skuri, dik kna rimja. Namen, namen jakpitani haondera. Namen badiniba namen knaja. Namen, namen jakpitana. Namen dal·bee rimitana gita knajok. Gadi ga·suan mingdiba ian umilangni gimin agangipako name knajokoro. Sani channel-o ataia? Tingkan TV channel hai. Oh. Oi. Oi, sabakon ba silungde. Oi, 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 oi. Sabakon ba. Iara name kna man·jaba bisongni ring·ako. Asole chu·onggija de·ni galakon ro. Bateni nangoming. Namen namen dimitana gita knana. Namen namen dimitana gita knana. Chami nang·ni kattade ning·a. Jedake knaa, ben dake dake knaa ro. Ben dake knaa. Anga an·tangba chami nang·ni ganade namen namen dimitana gita knaa ro. Namen namen dimitana gita knaa ro.